chanson des flots. L'océan Miji palpite dans le vaste abîme des eaux. Et plus largement et plus vite, les fleuves courent vers les flots. Du fond de la mer haletante, sortent de longs mugissements. Avec ses râles d'épouvante, ô mer, pleures-tu tes enfants? Racontes-tu, mère géante, comment tes fils des premiers jours ont soulevé leur chair vivante dans les éléments en amour? Comment, dans les chaleurs énormes, parurent les étranges formes des monstres effrayants et lourds? La mer monte, le flot s'élève, c'est l'heure où s'éteint le couchant, l'heure de la nuit du rêve, où parlent les flots et le vent. D'hier ou bien des jours sans nombre, voici tout le passé dans l'ombre, tout sans cesse se transforma. Voici la terre à son aurore, ainsi qu'un soleil flamboyant. Sur le cratère ardent encore, premier archipel flottant, qui, sous la noirâtre buée, entre la flamme et la nuée, émerge pour l'effondrement. Comme au four du potier l'argile, les monstres au granit pareil, les rochers, le sable fragile, fondent, redevenant vermeil. Les océans, coupés trop pleines, se versent, recouvrant les plaines, tous les cratères sont soleil. Enfin la plante ouvre la terre, les grands monts sont soulevés, jetant sur le fauve repère leurs abîmes bouleversés. Tout se dévore, êtres immondes, emplissent de gueules immondes, les continents bouleversés. Enfin, les éléments s'apaisent. Le seul mouvant peut s'affirmer. Dans les tourmentes qui se taisent, des races vont croître et mourir. À peine si, parfois encore, on voit quelques rouges aurores, les vieux rivages s'engloutir. Comme sur le hêtre ou le chêne, par à nous on compte les ans. Le sol a la trace lointaine de tous ces profonds changements. Toujours, toujours les vastes ondes, les antres, les forêts profondes, fourmillent d'êtres dévorants. Cependant, à chaque naufrage, le progrès grandit lentement. Toujours on va d'âge en âge à quelque épanouissement. On n'est rien que la brute humaine, mais la race haute et sereine aura son accomplissement. Avant que la terre ne meure, l'homme qui nous succédera transfigurera sa demeure. La nature le servira, air de héros, de poètes, pour eux, au milieu des tempêtes, tout élément travaillera. Les gouttes d'eau sont bien des mondes, elles ont leurs monstres flottants. Qui connaît leurs aurores blondes? Qui sait leur combat de géants et les splendeurs que la nature prodigue dans la moisissure qui leur forme des continents? Grondez, grondez, flots monotones, passez, passez, air et jour. Frappez vos ailes, noirs cyclones, ô vent des mers, soufflez toujours. Emportez, houle monotone,
hiver glacé, pâles automnes, et nos haines.